2023 biso class 12 pass engai college ho kama jorao no sunali jomotia totrao tumor engai Tripura hastini kwbangma sakham nogo naibo hamya engai tabo cancer manjaka sunali jomotia cancer manjak mani yagulo jibi sakham nogo tubu mani yagulo arbo hamri manja engai Guwahati o refer khaikya arbo hamya engai Chennai Apollo Hospital tlangmani yagulo 7 lakh rang sanjakmani bagai rang kwrwi engai operation khaimanya engai tongkha tabo lukurokno chubajadi hnainai sankha sunali jomotia bufa tei bini kumuisong bufani bumung Sudananda jomotia bumani bumung Sumaila Devi jomotia PS Korbuk bukhuk sunali jomotia ni boyes 29 year 29 bochor borbai kok salanya bagai bororo phone number rekha 8414074094 obo bubon jomotia ni phone number takuk tei bukhuk rokno ang kaisa information rona musugo sini bukhuk sunali jomotia Korbok Omres Parani bo tak serasani bisingtei berani serious condition nong tongu tumor majagai bo tumor ni engte last stage sosoi tongkha adibon mokolok tor sabal ha totrarok tor sajak bukung rok thui phayu delin non stop ke hai phai tongu beka kherok thui phayu tei mairok tamaya bon busak belai dulbo boni treatment ni bangai tabok rang 5 to 6 lakh sanjak tongo doctor bai hain bangani jeng middle class boro askini rang manai ba hain bangani jeng lukurokno suba suma sanjao tei bubagra maya ganang bubagra no busuba suma sanjao tei tribal welfare no busuba suma sanjao ambai